Helo, i ni'n mynd i drafod heddi bywyd gwyllt ac yn benodol adar yn y gaeaf. A ni'n mynd i ddefnyddio y llyfr yma, llyfr Adar Mawr y Plant, oherwydd mae'r awdur yn rhywun fi'n gyfarwydd iawn â hi, sef Onwy yn ferch hi. Mae'r llyfr yma wedi bod yn bwysig iawn eleni achos mae lot o bobl wedi methu teithio, rhai ohonyn nhw wedi bod yn gaeth i'r tŷ. A ti wedi cael lot o bobl yn gweud, wel, maen nhw wedi defnyddio'r llyfr yma i adnabod adar yn yr ardd. Do, wir, o'n i mewn sioc pob un tro oherwydd o'n i'n methu credu oedd pobl yn gwneud fideos am faint o'n nhw'n hoffi'r llyfr, oherwydd o'n i byth yn disgwyl i cael yr ymateb yna pam o'n i'n ysgrifennu. Nawr te, un o'r adar mwyaf amlwg amser yma'r flwyddyn, nid yn unig yn yr ardd, ond hefyd ar cardiau Nadolig yw... Y robin goch. Robin goch, wrth gwrs, ie. A mae robin goch, wrth gwrs, yn aderyn, mae pawb yn hoffi fe, achos i liw e, coch, gweidlyd, brown. Ond hefyd yn y gaeaf, maen nhw'n mynd yn fwy dof. Yn yr haf, bydden nhw'n brwydro, bydde un gwryw, bydde un dyn yn ymladd gyda un arall. Ond amser yma'r flwyddyn, mae rhai nhw'n digon dof i ddod i eistedd ar y llaw a chymryd mwydod. Felly un o'r pethau bwydy'r llyfr, wrth gwrs, yw mae yna enwau. Mae yna mwy nag un enw ar gyfer y robin goch, ond oes? Oes, mae yna robin bola goch, bron goch a coch gam. Un o'r pethau bwyty y llyfr yw mae yna ddisgrifiadau o robin goch. Felly, just rhag ofn bod neb yn gwybod beth mae robin goch yn edrych fel. Rho i ni tyma bach o wybodaeth am y robin goch. Wel, wrth gwrs mae efo oren a goch ar ei breast, a wedyn mae efo brown ar ei gefn, ond mae'n sefyll mas yn y gaeaf oherwydd chi'n gallu, mae'r coch yn dalach llygad yn syth. Felly mae'n aderyn eitha bach, ond mae'n dalach llygad yn hollol syth. Un o'r pethau wedyn y bwyty'r robin goch, mae yna ffaith ffab am y robin goch, a nes i synnu am hyn, a mae'n cysylltu mewn ffordd gyda dy hen datcu. Thomas John oedd un o fe, ti'n gwybod na, Thomas Jon Gower, ac oedd e'n gweithio mewn pwll glo, un dyn. Pan fydde datcu, dy hen datcu, ddim yn hoffi robin goch? Herwydd, yn yr hyn ddyddiau roedd pobl yn gweithio mewn pyllau glo, a oedd yn credu bod gweld aderyn wyllt dan y daear, yn wedig y robin goch, yn arwydd o drychineb. A roedd y robin goch wedi cael ei weld yn mwll glo Synghennydd yn 1911 yn ddamwain ddifrifol pan gafodd 81 o ddynion ei ladd. Felly oedden nhw arfer torri mas y robin goch o cardiau Nadolig, herwydd oedden nhw'n meddwl oedd yn arwydd wael. O'n nhw mor ofergoelus, bethau chi'n gweld robin goch, neu yn wir unrhyw aderyn gwyllt yn ddaear, bod nhw ac ofn y robin goch, a wedyn bydden nhw yn llythrennol torri robin goch allan o gardiau. Oedden, herwydd oedden nhw mor ofn bydd trychineb yn digwydd yn y pyllau glo, herwydd oedden nhw mor peryglus, herwydd doedd neb yn trio neud nhw'n fwy saff, felly oedden nhw ddim eisiau unrhyw wael digwydd, felly wnaethon nhw torri mas y robin goch o'i gardiau Nadolig. Un o'r pethau am y llyfr yw mae yna cerddi, rhai darnau farddoniaeth eitha sal, pwy sgwennodd reina? Ti. Eitha gwael. Ond diolch fyth, gyda robin goch, mae yna can fach draddodiadol. Pwy sy'n mynd i ddarllen hwnna? Ti neu fi? Sy'n mynd i ddilyn ti. Okay. Robin goch ar ben y rhiniog a'i ddwy aden fach anwydog, ac yn dwedid was yn smala, mae hi'n oer, mi ddaw yr eira. Robin goch ar ben y berwyn, dweud taw gwyn i hilio'r gwanwyn, ac yn dwedid was yn smala, mae hi'n oer, mi ddaw yr eira. Robin goch ar ben y rhiniog yn gofyn tamaid, heb un geiniog, ac yn dwedid was yn smala, mae hi'n oer, mi ddaw yn eira. Ac wrth gwrs, pan mae yna eira, a mae yna garpet gwyn ym mhobman, mae robin goch hyd yn oed yn fwy amlwg wedyn oherwydd y coch. Felly sy'n pryfedd mae pobl yn licio portreadu'r robin goch ar gardiau post ac ar addurniadau Nadolig. Nawr, amser yma'r flwyddyn, mae pobl hefyd yn bwydo adar. A mae aelodau o deulu y titw mawr a titw Thomas Las
yn rhai o'r adar sy'n dod mewn i'r ardd bryd hynny. So, cyn i weld os mae yna enwau eraill i'r titw mawr i ddechrau, oes yna? Oes. Mae 4 enwau yn yswigo, hogwr a pela mawr. Mae hyn yn bert iawn ag nhw. Yswigo, hogwr a pela mawr. A felly mae i faint yw 14 cm. Beth mae'n bita? Mae'n rhan fwyaf o'r amser mae'n bwyta pryfed, lindys, ffrwythau, pys a hadar. Felly mae lot o'r pethau yna yn gyffredin iawn yn yr haf, a ni allai mynd a ffindo pryfed ac yn y blaen. Ond amser yma'r flwyddyn, does dim gymaint o fwyd ar gael. Felly, drwy helpu adar, drwy dod i bwyd allan fel rhai mwynci ac yn y blaen, mae'n help mawr iddyn nhw, ynddo e? Ydy, oherwydd weithiau mae rai adar ddim yn dda iawn yn ffeindio bwyd ar ei hun, felly mae rhoi bwyd yn eich ardd neu mas yn yr agored yn help mawr i cadw'r adar yma yn hawdd i weld a i gallu weld nhw o gwbl. Hefyd, yn ogystal â bwyd, beth arall sy'n bwysig i wneud yn siŵr bod adar medru cael yn y gaeaf? Mae bod yn cynnes yn bwysig iawn, felly dyna pan mae lot o adar yn cludo efo'i gilydd yn y nos i gadw'n dwyn. Ydy, a wedyn dŵr? Ydy dŵr yn bwysig? Ydy, felly mae ganddyn ni llun bach yn ein ardd, a mae lot o bobl efo bird baths fel maen nhw'n galw nhw yn Saesneg. Felly maen nhw'n gallu cymryd bath neu maen nhw'n gallu cael dŵr i yfed. Nawr, mae'n nos nawr, ond sy'n ni'n edrych mas o'r ffenest yma, right? Mae yna goeden cwnsg ferbyn a ffenest, dos. A beth sy'n wastod yn hwnna? Wel, mae yna eitha lot o bethau. Adar y to, ond oes e? Wastod? Oes, wastad. Ac yn yr haf, beth sy'n ddiddorol bod i'n hw pan maen nhw'n cael bath? Dydyn nhw ddim yn cael bath yn y dŵr fel rhan fwyaf adar. Maen nhw'n cael bath mewn pridd, felly maen nhw'n siglo mewn y pridd, a chi'n gallu gweld nhw mas o'r ffenest yn taflu pridd dros y lle, a mae'n cini'n jyst mynd yn wallgo. Nawr, i ni gadw'n lan, i ni'n defnyddio dŵr a sebon, ond maen nhw'n defnyddio dwst. Ydyn ni'n cael yr flies off ei gefn. Ie, maen nhw'n cael pryfed bach yn dipli yn dweud, right, okay. Ti'n gweithio ni wedi y titw mawr, a'r penawd yna yw titw triciau. Dyma un o'r adar mwyaf lliwgar, gyda ffatrwm o blu gwyn, du a melyn. Mae ganddo sel sŵn ar gyfer achlysuron wahanol. Mae un yn swnio fel y gair Saesneg teacher, ac un o rai eraill yw pink. Mae hefyd yn gwneud sŵn fel hif yn cael ei minogi. Os ydy'r fenyw yw yn y nyth yn teimlo ei bod dan fygythiad, mae'n gwneud sŵn fel neidr yn hesian, a ni'n ofni nhw i ffwrdd. A wedyn dyma un o'r adar mwyaf defnyddiol i arddwyr, oherwydd mae un par yn gallu dal tua 7,000 i 8,000 o bryfed fel lindys ar gyfer y cywion dros gyfnod o 2 wythnos pan maen nhw'n y nyth. Felly maen nhw'n brysur iawn, maen nhw'n nôl ymlaen drwy'r amser. Mae nyth llawn cywion dyn nhw, a maen nhw off trwy'r amser yn ffindo lindys bach i fwydo trwy'r amser, ac wrth gwrs mae cegau'r cywion yn agored trwy'r amser. Mae yna ffaith hab, felly bod ti y titw mawr ond os? Oes, nid dim ond ym Mhrydain maen nhw'n ei weld, ond hefyd mewn gwledydd fel India, Java, Indonesia, Siberia, Russia a Morocco yn Nogledd Affrica. Felly maen gallu cael ei weld dros lot o lefydd ar y ochr yma'r byd. Achos, wrth gwrs, maen nhw'n liwiaeth exotig yn dyn nhw. Nes i ddarllen y gerdd diwetha, achos cerdd neu can draddodiadol, cerdd gyda dad yw hwn, so wylai well i ti ddarllen e fe. Sy'n sôn am ti pa mor acrobatic maen nhw, achos maen nhw aml yn hongan wyneb i weired wrth wydo yn dyn nhw. Ydyn, wyneb i weired neu'n hongan o'r coed, y deryn bach hwn yw'r delaf erioed. O blith teulu'r titw, hwn yw y cawr, ond yn llai na bystad, nid yw yn fawr. Yn llai na bystad, nid yw yn fawr. A maen nhw yn fach iawn yna, 14 cm, sef 5 mor. Llai na 5 modfedd felly. Mae un aderyn sydd yn teulu'r titw hefyd, sydd mwyn o fod ar y dudalen nesaf, ac mae'r llyfr yn dilyn trefn yr wyddor. A hwn, byddwn ni'n gweud, yw
clasur, os chi'n meddwl am adar yr ardd, achos mae'n un o'r adar mwy pert, a mwy bywiog, a beth yw enw fe? Titw Thomas Lass. Titw Thomas Lass. Mae yna caneuon am Titw Thomas Lass. Fi'n dwlu ar yr enwau eraill. Maen nhw'n farddonol, a ni ond wedi dewis, rhai o'n nhw, ond nhw, achos pan wnaethon ni chwilio yn llyfr Dewi Evans, a bwyty enwau adar, oedd mwy na 5 enw ar gyfer sawl aderyn o'r rhai, gyda fel 10. Ond ni wedi dewis, neu ti wedi dewis, 3 nhw ar gyfer Titw Thomas Lass. Felly, pa enwau eraill sydd gan Titw Thomas Lass? Glas dwl, y swidw las fach, a Sioni Cap Sidan. Fi'n nhw dy hoff un o'r reini. Sioni Cap Sidan. Sioni Cap Sidan hwnna'n ffantastig. Fi'n dwlu ar hwnna, reit. Okay, so, mae bwydlen ar y deryn yma. Mae hwn yn ditw sydd fel y titw mawr. Mae'n bita'r un math o bethau, reit? Ond beth a bwyty y titw twt? Beth yw ni'n ffindo mas am y titw twt yn llyfr? Wel, fel y telwr penddi, mae ganddo gap ond un glas sydd ar ben yr aderyn bach twt yma, a bol trawiadol oherwydd ei liw melyn, ond mae rai ifanc â chap gwyrdd ac wyneb melyn. Mae'n hoff iawn o dyllau mewn pethau fel gwaith brics, pibe, caniau, lychau llythyron a lampau stryd, sef bron unrhyw le. Maen nhw'n i'w weld yn aml yn hongan wrth dwll blwch nethu, ac yn y gaeaf maen nhw'n hongan wynebu weired ar gneuon coco o neu sach o gnau mwnci. Poblogaeth y Titw Thomas Lass ym Mhrydain yw 3,300,000 o bara. Wow, hwnna'n lot. Os hwnna'n meddwl bod 6,600,000 o adar unigol. Ac wrth gwrs, maen nhw'n cynhyrchu yr adar ifenc bob blwyddyn, sydd yn fwy melyn. A ni, os chi'n gweld Titw Thomas Lass sydd yn fwy melyn yn yr haf, un o'r rhai ifenc yw hwnna. Ond mae rhaid i fi fynd nôl nawr yn bell nôl mewn hanes, right? I pan o'n ni'n mynd i'r ysgol, right? Yn y 60au. So canol yr 1960au, o'n i'n mynd i'r ysgol, ac amser yn y bore, beth i hynny 10, 11, o'n i gyd yn cael llath. O'n i'n cael poteli bach o lath, ac ar ben y poteli llath, oedd yna darn o aluminium. A beth oedd yr adar clyfar yma wedi dysgu wneud? Oedden nhw wedi dysgu i pigo'r aluminium off i cymrydau'r nyth. Achos ar ben y llath bryd hynny, oedd yr hifen yn codi i'r top. A felly, os ydych chi eisiau cael y stwff gorau, y gyd o'ch chi'n neud oedd pigo'ch ffordd. A mae'n debyg bod hyn wedi dechrau yn Southampton. Bod un titw wedi dysgu rhywle yn Southampton, a wedi bod rhywun arall, un o'r adar a'r rhywbeth, hwnna'n syniad da, ac yn raddol, wnaethon nhw danfon y neges o gwmpas Prydain i gyd, a felly oedd adar yn ara bach, yn Abertawe ac yn Mangor, yn dysgu sut i fynd ar ôl y llath. A mae'n gweud fan hyn, bydden nhw hyd yn oed yn hedfan ar ôl faniau llath, yn mwyn cael tamed o'r hifen o dop y poteli gwydr. Sydd yn anhygoel os chi'n meddwl amdano fe nawr, oherwydd bydd nhw ddim yn gallu cael yr fath o ffordd i gael yr hifen. Felly, does dim lot o bobl yn cael poteli i gwydr yn mwy. Felly nhw wedi addasu i manteisio ar rhywbeth o'n ni'n wneud, fel mae gwylanod yn yr hen dyddiau, gwydwch 10 mlynedd yn ôl, oedd gwylanod wastad yn dod lawr a tynnu'r sbwriel allan o'r bagiau, felly ni wedi goffod newid y drefnau i stopi'r gwylanod tra cael bwyd yn sydyn. Reit, mae yna ambell i aderyn yn y gaeaf sydd ddim yn y llyfr, mae pethau fel aelodau teulu'r fronfraith, pethau fel y cwch dan Aden, y redwing sy'n dod o'r gogledd pell ac yn dod yma yn y gaeaf. Ond hefyd, mae yna un aderyn sydd yn y llyfr, a mae fel bod nhw'n lot mwy nifyr. Mae cyn i mynd i'r drydwy, mae sticker bach melyn da ni ar gyfer... dad, mae dad eisiau mynd i lle yn gyfer, rhaid y drydwy. Achos yn ambell i le, i chi'n gweld rhain, nid jyst wrth y dwsin, nid jyst wrth i cannoedd, ond wrth i milodd. A mae yna lun, wrth allwn ni weld y llun fan hyn. Sa'n gwybod os ni'n gweld y gyd, ond mae yna lun o'r drydwy bron yn gwmwl uwchben y pier yn Aberystwyth. Achos amser yma'r flwyddyn, ac yn wir amser yma'r diwrnod, mae'r drydwyod yn dod mewn i glido. So felly,
mae y boblogaeth yng Nghymru yn chwyddo yn y gaeach, mae rhaid o draw o'r cefndir. Felly mae yna mwy o ddydwion o gwmpas amser yn y flwyddyn. A beth yw ei henwau eraill nhw? Does ganddo fe ddim lot i fod yn wir, ond mae ganddo fe aderyn yr eira a deryn drycyn. Right, os ni'n edrych wedyn ar y ffeithiau, o'n i'n gweud maen nhw'n casglu o gwmpas y pier yn Aberystwyth. Sawl un sydd yn clwydo ar y pier yn ystod y nos? Wel, gallech chi weld tua 10,000 fel yn clwydo ar y pier. Ie, hwnna'n lot, ie. Fel chi'n cyfri reina da? Chi'n mynd, hwnna'n symud o gwmpas? Ie, ond os chi'n, fel yn y llun yma, chi'n gallu gweld nhw a chi'n gallu falle cyfri nhw os chi'n... Chi'n cyfri wrth 10 ar y tro, dwi'n gweud os mae'n 10 fyna, a wedyn 10 fyna, a un ffordd yn neud e. Does dim ffordd o dweud yn sicr taw 10,000 ond dosys. Nes i ddarllen, pwy ddiwrnod, am un haid o'r drydwy oedd yn mynd i goedwig yn Sir Benfro, un gaea. Sawl aderyn o ti'n meddwl oedd yn yr haid enfawr hyn? Mwy na 10,000? Mae'n bosib. Wel, lot mwy na 10,000. Lot mwy na 50,000. Lot mwy na 100,000. O'n nhw'n amcangyfri bod miliwn o adar yn yr haid yma oedd yn setlo mewn coed pîn y bwysau mae'n clochog. Miliwn o adar. Waw. A maen nhw'n rili swnllyd. A pan maen nhw'n hedfan, nes i ddysgu hyn pwy ddwrnod fyd. Mae pob aderyn yn troi, a mae yna adar eraill reit o'i gwmpas. Right? A maen nhw gyd yn goffo troi yr un pryd, neu maen nhw'n mynd i hedfan mewn i gilydd, ydyn nhw. Okay. So beth maen nhw'n gwneud yw maen nhw'n cymryd golwg ar 7 aderyn arall. So bydd yn gwneud yn siŵr bod nhw'n gwybod le mae 7 aderyn arall, a wedyn maen nhw'n medru gweithio mas ydy droi a throsi yn yr awyr yn ôl rheini. So mae yna... Conga. Ie, conga'r drydwy yn yr awyr. Nawr te, sôn am conga, a sôn am gerddoriaeth, mae'r ffaith fan hyn am y drydwy ar ffurf dan bach o farddoniaeth. Achos mae yna gysylltiad rwy'n y drydwy a un o'r cyfansoddwyr mwyaf enwog yn hanes y byd. Pa un? Mozart. Mozart. Beth yw'r cysylltiad felly, Onwy, rynt y drydwy a Mozart? Roedd y cyfansoddwr Mozart yn cadw drydwy yn y tŷ a chopiodd efeu Fiwsig yng nghoncerto rhif 453. A mae hwnna'n wir, yna. Nath ysgennu concerto, a oedd e'n neud sŵn y drydwy, neu adleisio can y drydwy, yn y dani y fiwsig. Mae'r drydwy ei hunan yn gwrando ar sŵnau eraill, a beth mae'n neud gyda rheini? Wel... Os mae'n clywed yngad larwm car, beth bydd e'n neud? Ie, mae'n gallu copio'r synnau lot o bethau fel tychu anod, ieir, gylfinyr, cath, ci, gafr a broga, neu os maen nhw mewn trefi neu dinasoedd, gallen nhw ailadrodd sŵn larwm car neu ffont midol. Ond hyd yn oed. So nhw'n adar clyfar iawn yn nhw? Ie, maen nhw bach o pranksters, hefyd gallen nhw wneud sŵn ffôn a gall pawb weld ffôn nhw mas i chocio, a wedyn mae'n un neb. Dwi wedi bod rhywle unwaith a clywed beth o'n i'n meddwl oedd yn gylfinyr, oedd dim gylfinyr na, ond jyst drydwy oedd e. Mae'n fath o ventriloquist yw yn, ag e? Ie. Felly mae yna un aderyn sydd yn fach iawn, a falle fan hyn, newn ni gloi y sgwrs bach yma am adar y gaea. Beth yw'r adar aderyn lleiaf? Wel, yr un llef ym Mhrydain yw'r drw eirben. Ie, ond mae hwnna ddim cweit mor gyfarwydd a i gyfaill sydd heb pen air. A beth yw hwnna? Y driw. Y driw. Fi'n dwlu ar enwau'r driw fyd. Mae rhai enwau ffantastig gyda driw, ond oes? Nice. Mae yna'r chwynwr, Pwlyn bach a pompen. A paid gweithio fi. Efe yr un olaw'r hyn yw dy hoff un di? Ydy, hefyd mae'n swnio bach fel pom-pom, hefyd mae'n jyst yn teensy. Ac wrth gwrs, mae'r aderyn ei hunan fel pom-pom bach, nag e? Ydy, os chi'n gallu weld yn y llun, chi'n gallu gweld bod e jyst yn aderyn yn bach iawn, a mae'n jyst yn plu, a mae'n anhygoel i weld.
Wnaethon ni lwyddo i ffindo, achos o ti'n eistedd fan hyn gyda pentwr o lyfrau, ond o ti'n mynd trwy gwahanol bethau, o'n i'n gweud edrych fyna ac yn y blaen. Ond ffindo ni jyst cwpled bach, neu cwpl o linellau y bwyty y driw, a mae'n dod o'r ardal le dyfes i lan. Mae'n dod o'r ardal, wel, dyfes i lan y Llanelli o'r Cydweli. Ti'n darllen ei ni? Gyda ni mae perllan a driw bach yn ddyn hedfan. A dyma rhywbeth sydd yn rhyfedd iawn am y driw amser yn y flwyddyn, achos ni'n dod at Nadolig, a dyna'r rheswm ar Steddfod Genedlaethol wedi trefnu y sesiynau bach yma, cofnodi'r cyfnod a mynd trwy'r cyfnod sy'n arwain lan at y Nadolig. Mae'r ffaith ffab am y driw yn un trist mewn ffordd, yn diwedd? Oes. Ar un adeg, byddai pobl yn hela'r driw ar ddydd San Steffan, yr 60 o Ragfyr, ac yn canu caneuon ar ôl ei ladd. A felly bydden nhw'n mynd o gwmpas a mae'r driw yn cuddio mewn draen ac yn y blaen, a bydden nhw'n canu caneuon yn Gymraeg, reit ar draws Cymru, a bwyty hela'r driw, achos nhw'n meddwl bod y driw yn frenin yr Adar. Ac os ewch chi i'r amgueddfa yn San Fagan, mae yna arch o'n nhw efo cael angladd ac yn claddu y driw bach. Felly hwnna'n bach yn fwy trist. Os ni'n defnyddio'r llyfr yma, ac os ni'n dod i bwyd mas yn y gaeaf ar gyfer Adar, yn gwneud yn siŵr bod nhw'n cael dŵr, oeddi'n bywydau ni yn well oherwydd ni? Ydy mewn ffordd, herwydd ni'n gallu teimlo'n well a ni'n gallu i wneud siŵr bod y natur dal i fyw. Yn lle, os ni ddim, mae'n bach mewn ffordd, yn gallu i'n meddwl, os bydd neb yn rhoi mas y bwyd, bydd yma'n anoddach i'r Adar ffeindio'r bwyd a wedyn gallu nhw cael ei ladd oherwydd ni. Ti wedi ysgrifennu llyfr yma achos ti eisiau dangos pa mor brydferth mae pethau, ond hefyd ni eisiau atgoffa pobl oherwydd y dyn yn dwy'n lot o'r tir ac yn y blaen, a llai o le ar gyfer Adar yma, felly mae cyfrifoldeb dyn ni dros y bywyd gwyllt yma, dos? Oes, herwydd mae'r coedwigoedd yn cael ei dorri lawr, a o'n i eisiau ysgrifennu'r llyfr yma i bawb, ond i blant yn enwedig, herwydd maen nhw'n tyfu lan i fod yn yr oedolion, a maen nhw'n mynd i gallu newid y byd. Herwydd mae'r oedolion nawr yn gallu newid y byd, ond ddim gymaint o plant, herwydd mae'r plant yn gallu cael mwy o amser i meddwl am eu syniadau a trio cael nhw mas i bawb i glywed. Fi'n credu ni'n mynd i orffen fyna, ond mae un peth sy'n bwysig iawn, sef dymuno Nadolig llawen, nid yn unig i bawb sy'n gweithio ar y Steddfod Genedlaethol, sydd yn un o'r pethau gorau ar calendar Cymru, ond i bawb fydd yn mynd i'r Steddfod Genedlaethol pan gewn ni y Steddfod Genedlaethol unwaith yn rhagor, os gollwn ni fel eni, oherwydd yr argyfwng. Felly, 1, 2, 3, Nadolig llawen a'i Steddfod Genedlaethol. Ti eisiau to? Nadolig llawen a'i Steddfod Genedlaethol.